Ei kan se sitä enemmän. Ja, tuurlijk. Nee, natuurlijk.
Ja.
Já, það var bara hátur það. Þrjár nótnar með.
Oke, red.
Ég ætla þess að brautt. Nei. Ó, það er reynd. Ég var ekki að horfa þegar hún kastaði. Já, ég held að þess að brautt við þau. Afgafjörn.
Jesús. Þetta er mikið. Það sé þetta búin. Já. Snædísland, ég segja þetta sér það. Nei, við búrum ekki.
ja. Nee, dat is niet goed. Nee, dat Reus, ja.
7, ja. Nej, vi skal bare lige have det. Nee. Ja, ja. Dat is koud. Alle.
leggur að leika upp, taka leik. Rósa sem er í þessu. Já, ok, ég fer bara fram. Ég er alveg svona 6 eða 9. Ég segi mér bara. Já, ég er að reyna að þetta er tvísvar. Ég er bara klár þegar þú ert klár. Þessar 3 ára og svo er ég bara rætti. Ég fer. Það er gott að búla nú á blaðinu. Og verðum ekki blaðinu. Ég hef alltaf verið rétt hérna með. Já, það er svo oft ekki rétt í tölvun. Rætti? Já.
Ég held þú væri inni. Herðu, nei, ekki síðast. Nei, ég hérna...
verð að taka, eða að mýra að taka út með vinstri. Æ, það er svo erfitt að taka út með vinstri, en já, það er svo ekki hendur að taka það. En við viljum bara sjá. Já, þú veist heila því, hvort með, þannig að... Nei. Ég er bara, þú fyrir takka, ég var ekki til þetta. Nei, ég veist þess að ekki. Það er samt alltaf gott að það. Góð sjá svo. Ræði. Taram. Takk sem þess. Nei. Nei.
Nei, ekki grína. Hvað sýttu?
Æ, hvað eftir? Það tökum? Já.
er ekki tókun eftir. Nei, fuck you. Æ, það er spennandi. Já. Já. Úps. Það er að fara að stúta hérna. Já. Það var ekki rétt áðan, sko. Nei. Dúlla. Já. Svona. Já.
Ég var bara svo fyrst í símanum svo heyrði ég bara Lovísu. Nei. Nei. Þetta var 6. Ég var bara fyrst skrifar í dag. Ég veit. Ekki bara skrifa á 4 og fyrir önnur björn að skrifa þannig. Þetta er búin að skrifa og takja sig hvað þú Lovísa. Já. Svo bara
svona.
Jú. Já.
Will you be in TV? Let's say hello to all of our fans. Nee, zo, hij ook. Nee, mijn groep is ook. So your boyfriend? Even op zijn leven. Yeah, well, it's the same as me. I hate it. Hvað leikur kemur þarna? Barbara og Dara. Ja, veel boelen. Ja, maar dat is leuk. Samen.
rustig zijn. Nu zit het even.
Nee, fucking. Jesus Christ. Sure. Ask the drink over. Nee. Is dat goed? Nee, yes. Jesus Christ. Jesus, off the ship.
Finna við skrifin. Skýta leikur. Takk þetta. Og meðallt þess að með, þú veist, ef þú tekur hennan, já, leðilega. Já, ég var í penna. Ég bara, það var ekki þannig að það báða sama tíma. Já. Nei, ég sé bara hér. Það er svona sæl. Það er á sófa. Já. Það er ekki leikur. Það er leikur. Það var leikur.
Ég heyrði í vaskinn á hann, sko. Það er sæðið. Ekki að það hafa lyftur þjónustulega. Ég sé sófanum svo í hillu þetta. Ég vil ekki eitthvað núna, já. Já, ég var með bara síðast, ekki núna. Ég veit, ég er náttúrulega elskar að heita þetta svona. Stofnum, kultur og blóðum. En ég sá einu sem kemur þessu svona upp og svo bara kemur og sem ég afsöku þessu. Já, ég afsöku. Ég er það næst, sko. Það er svona píp bara.
sjálf.
leggur að leika. Jesús Kristur. Ok. Takk fyrir skrifið. I think I've never hit so many ones in one game. It happens. Það var bara. Það er svona hálftíma. Hvað er það að gera? Er eitthvað smá fyrir hann eða? Fyrir hann var.
þessi spotti fastur í þarna 18. Thank you for the weekend. Yes, you. Either. Er það nafni á tölvunni sem... Já. Ég var bara hvað 6 pílur.
Settu þeim fyrir mig. Það er allt
eru allir eftir fyrir ykkur. Þetta var lengi fyrir mig. Takk fyrir skrifið. Þú átti ekki að skrifa. Átti ég ekki að skrifa? Það var að skrifa. Þú tappar um. Ég er að stríða þér, ég bauðst ekki að skrifa. Ég ætla að segja þér það. Fær heim. Hún fór svo ekkert heim svo strax. Nei, hún var að kasta hana. Já, það er heim. Já, mér var allt í enn kaffi. Svona allir hlutar eru blokkar. Þá fyrir að nú er bók og það líka allir ykkur. Alls hann taka hana, það er lengur að taka hana. Það er lengur búin að taka við henni. Það er ekki svona að fara í fólk. Er hann að segja? Ég veit ekki hvað það nýtt aftur. Síða, þar. Tók sem leiðis. Oh my god. Hæ? Já, ég veit ekki, ég ætti að skoða. En mér finnst það líklegt, þetta sé búið að vera flugið. Þú held það svo mikla þetta fyrir. Já, hvernig, Ára